Gente, eu não আমরা acredito প্রথমে que é মুরগি possível নিলাম। fazer isso só com um peito de frango. মুরগিটাকে সুন্দর Assista até করে o final e কাটবো। descubra como fazer uma receitinha বড় বড় পিস deliciosa e করিব। saudável para comer no dia a পিস dia. করে আমরা Adicione um একটা peito ব্লেন্ডার cortado no নিলাম। ব্লেন্ডারে liquidificador. মুরগি Em দুধ seguida, দিলাম, adicione 200 দিয়ে ml ব্লেন্ডার de করিব। leite e bata até formar uma pastinha. Em তারপর seguida, নামাবো। adicionamos em um recipiente de vidro com meia আমরা cebola বিভিন্ন roxa picada পেঁয়াজ e vamos কুচি misturar bem. দিয়ে Em seguida, নাড়াচাড়া দেব। adicionamos uma colher de sal, লবণ, alho em pó, বিভিন্ন orégano, টাইপের pimenta do মশলা reino, páprica দিয়ে e আমরা misturamos নাড়াচাড়া tudo দিয়ে muito bem. Em seguida, adicionamos um এখন cubo de কড়াইতে manteiga বাটার na নিব। frigideira বাটার e নিয়ে logo depois que derreter, ওই adicionamos a মুরগি massa. আমরা E se ভাজবো। estiver gostando dessa dica, já clica 2 vezes na tela e পরোটার siga মতো nossa বানাবো। página para পরোটার receber মতো বানিয়ে receitas novas todos os dias. Já তারপরে podemos আমরা virar a massa e tampar por mais উল্টে 7 দিব। minutos. Em seguida, adicionamos queijo ralado, তারপরে orégano e বিভিন্ন tampamos টাইপের até মশলা derreter o দিয়ে queijo. E se quiser আমাদের aprender todas as receitas que faço aqui em uma মুরগি dieta low পিৎজা carb que me রেডি। fez emagrecer quase 10 quilos em 19 dias, এখন আমরা sem deixar খাবো। de comer o que amo e sem ter que enfrentar academias. খুব Clique no meu মজা, link da খুব bio e teste টেস্ট। agora. E se gostou, comente eu quero, curta e me siga para ওয়াও, mais. কি সুন্দর তাই Fiquem না? com Deus